Пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн курав экспозицийӗсемпе тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Халӗ вара ытти хыпарсем патне куҫар. Пӗрлехи информаци кунне ӗнер республикӑри кашни районтах йӗркелерӗҫ. Канаш районӗнчи Ачча тата Шӑхасан ял тӑрӑхӗсенче иртнӗ мероприятие Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов хутшӑнчӗ. Халӑхпа тӗл пулса вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗ. Тӗлпулусем вӑхӑтӗнче республикӑн Патшалӑх Канашне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ янӑ ҫырӑвне сӳтсе яврӗҫ. Халӑха хушма социаллӑ пулӑшу парасси пирки сӑмах пуҫарчӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнчи ыйтусем чи ҫивӗччисем пулчӗҫ. Халӑхран сӗт пуҫтаракан предпринимательсем юлашки вӑхӑтра чӗртавар ҫуллӑхӗпе кӑмӑлсӑр. Чылайӑшӗ ӑна шывпа хутӑштарать-мӗн. Малашне сӗт пахалӑхне ӳстерес тӗлӗшпе сӗт ҫуллӑхне тӗрӗслеме пуҫлӗҫ. Тӗлпулура ялти усламҫӑсене пулӑшас Пенси фончӗн республикӑри уйрӑмӗн хыпарӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ачча ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене шкулпа фельдшерпа акушер пункчӗ юхӑнни, яла автобус ҫӳременни, ача сачӗ 16 сехетчен ҫеҫ ӗҫлени кулянтарать. Канаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владислав Сафронов ыйтусене пӑхса тухма шантарчӗ. Наша ҫӗнӗ глава ӗҫлеме пуҫларӗ пӗлтӗр выборта тухнӑ. Икӗ пӗвене вӗсем халӑхпа пӗрле пуҫтарса, халӑхран укҫа пуҫтарса икӗ, даже виҫӗ пӗве тасаттарнӑ. Ҫавӑнпа халӑхпа ӗҫлер, шутлар, если тасатас пулсан. Ял ҫыннисене хаксем ӳсни те кулянтарать. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов патшалӑх ҫак ыйту ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрса ӗҫленине каларӗ.